kinin korosi ko nan Umar ibn Abdul Aziz, bire be a ga ɲa toore ŋa yimmanke ŋa, xenqon taxa danŋa. Wuro ŋa nta xenqene. A wunu wa, a ga simmene alhala, yaqende ke ɲa ko nanti o ku famu soyina a do ɲaxaliye. Gilli a ya gani manne Umar ga ma toore ŋutu. Gilli a na toore ŋutu o sino baane ya. I ga na Umar tirindi a ti man nan ke ŋa nta xenqene, a ti kan muxu i ga xenqene. Kebe su i ga merena kamma ya, Alla telli tirindi ya xumbane. Ke ɲa ni sere be an ga na ɲi ma, wallahi billahi. Fo yogo ye, a ga ɲaano yogo ni kitten ŋa, i ga ntutu mantora be ga da batten. Ken ni yimmankaxu. An bana ɲa miside ɲimmankaxu ɲa ba, kan ɲimmankaxu ɲa ba, quartier ɲimmankaxu ɲa, debe ɲimmankaxu ɲa, ken ɲimmanke fa alayhi an yattaqillaha fi rra'iya. A nan kana Alla mere foni ku be ni ga. An mexi yimme baane ya fay, an mexi nafa ɲa fay. A na ku be ni gi marni ni fay ra ga noxoye ɲaani danŋa moxo be. Fo fo a xarle menga ya kitte ŋa ra ga noxoye ɲaana mere foni ku danŋa. A ga de ken polla xente xisu lahar kota xotona kamma ya. Faren du koy duwanŋe, xa faren duwanŋe nja, a ti, اللهم من ولي أمرا من أمور أمتي فرفق بهم فارفق به. اللهم من ولي أمرا من أمور أمتي فشق عليهم فاشقق عليه. A ti Alla, i be nda bisi foye gille mereye ŋummotonun xibaren ŋa. A do noxoye ɲaŋi danŋa. Mana yiriwoyi mpolla xincu a ra ga deberini kuteye fe a di deberi danŋa, Alla ŋa na noxoye ɲaŋa danŋa. I be xa nda bisi xibare gilli ŋummotonun xibari, فشق عليهم, an do xoteri kamma ya, فاشقق عليه, an na xotondera kaman kamma. Xalas, i be ga yimmankaxu, ke simma ɲimme ke noxon ni ŋa ke be deberinde. Debe ke mere be gi ŋure den, est-ce que ndi mara Alla kanne kamma yi de? Ndi kar ke be, mana ndi mari noxoye ŋa ke be kamma yi xeeri ŋa, seren nan cimme do ke, sere maxa simme bi maslahatika shakhsi. Nanti mbane nafa ŋa ta ɲeme, ken ŋose. Haqilanten ti simmen kun. Omar ɲi man ko a ti kam moxo. Mana ke jama su mere ni ɲa kitten ŋa. A yigo nda xara, a lemine nda xirsen ŋa, a fo mbinne nda fo nxullen ŋa. Lahar kota ntelle man ko Alla danŋa ga ni ntirindi, ko xibare. Ku fay ga ɲi simmen moxo be. Yalo xa yimman ko simmen kundu ɲa ba. Nke finnan cirota, nkore mpinnan cirota, lem mpinnan cirota, kuttunŋa mpintay. سيحاسبك الله, Alla telle.